Шьыжьнаҵы араион ахадара аҿаԥхьа еизеит бжьаратә школқәа рҵаҩцәа гәыԥҩык. Дара аҵараҟәша аусзуҩцәеи рырҵаҩцәеи рыцны имҩахыҵит аҩбатәи амаҭахысратә баталион ахь. Араҟа ашкол хәыҷқәа шаауаз заа ирдыруан. Аҵаҩцәа ацәаҳәа иаша ианықәдыргыла ашьҭахь идырбан ахә. Акызаҵәык аҳәара иҳамоу, шәмыццакыкәаны, меры безопасности ҳәа изышьҭоу, убри зегьы-зегь шәацныҟәаны, ашьшьыҳәа убыс еиԥш ҳхы мҩаԥганы, иахәҭоу зегьы-зегь ҳахысны, убыс еиԥш шәыҩнаақәа рахь шәцоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахыбра аҩныҵҟа ашкол хәыҷқәа ҩнагаланы иддырбеит асолдаҭцәа рыԥсы ахьыршьои рҽахьазыҟарҵои ауадақәа, иара убасгьы ахәыҟаҵарҭа. Афицарцәа ирзеиҭарҳәеит арра амаҵзура ахысраан ахымҩаԥгашьа. Анаҩс аҵаҩцәа рымҩа хан атанктә рота ашҟа. Араҟа дара иддырбеит аколҵтәы техника аус шауа, ирзеиҭарҳәеит уи аҟазшьарбақәа. Сгәаԥхеит арахь аара, иара иаҳдырбеит арра рхы ишырхырго ҳауаажәлар, акрыфарҭа шыҟаз уада ҳдырбеит, акрыфарҭа уада анаҩс рыԥсы ахьыршьо аамҭа ҳдырбеит, нас иҵегьы ҳааргеит атанковая часть ҳәа иахьашьҭоу. Аҵаҩцәа рныҟәара хыркәшан Нагвалолтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы. Араҟа шәарҭадаратә ԥҟарақәа зегьы ҳасаб рзуны ашкол хәыҷқәа автоматқәа рыла идырхысит. Ҳааргеит ахысырҭахь, ҳдырхысит. Еиҳаракгьы исгәаԥхеит ҳахьдырхысуаз, атанкқәа рахь ҳахьыргаз. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш ауснагӡатәқәа хықәкы хадас ирымоуп аҵаҩцәа апатриотизм рылааӡара, рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра. Очамчыра араион администрациа аҵараҟәша анапхгарала абри еиҿкаауп есышықәса. Абарҭ аҵыԥхцәа иҟаҳамҵеит, абри ачымазара иахҟьаны акәымзар, есышықәса иҟаҳҵон. Ахәыҷқәа иалгоз 10-тәи, 11-тәи ашколқәа абас иааганы, частаҿ инаҳгон, солдаҭк рахьырфо, иахьышьҭало, абас ахәыҷқәа идырбаны, нас атехника, иара иаҵанакуа атехника дырбаны ахысра абас есымша еиҿкааны иҳамоуп, иара аплан аҿы иҳамоуп есышықәса. Араион еиуеиԥшым ашколқәа рҵаҩцәа архәҭақәа ирҭаалоит лассы-лассы. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.